ciudadano mester tin e escogencia facil pa por come saludabel. Ta necesario un coordinacion di tur sector pa implementa un acercamento efectivo pa preveni obesidad y obesidad infantil basa riba e asina yama life course. Den otro palabra, promove practicanan optimal di alimentacion y custumber di actividad fisico den henter transcurso di e bida di un individuo, hasta for di e fase prenatal. Awor, e Conferencia Panamericano riba Obesidad Infantil, PACO, den ultimo dos aña a enfoca riba strategianan comprensivo pa atende cu e problematica di obesidad infantil. E Organisacion Panamericano di Salud, PAHO, ta carga e iniciativa di Ministerio di Salud y Deporte pa a traves di e conferencia di PACO yega na formulanan pa preveni obesidad. Ta trata aki di atencion pa salud social y fisico di comunidadnan y cuanto responsabilidad tin awe pa cu e resultadonan di mañan. Aruba a tuma un posicion ehemplar y paisnan grandi ta considera nos como socio importante den e lucha contra obesidad y obesidad di mucha. Aruba ta e isla cu todo por todo, un di mas chikitonan, pero cu a tuma e liderazgo di prome instancia na 2011. Nos tabatin un par di mijlpaardennan fuerte mundialmente. Na 2011 nos, mi persona a wordo invita pa papia pa e Reino Hulandes na United Nations High Level Meeting dilanti tur e hefenan di estado di tur e paisnan rond di mundo pa splica y agrega na e Millennium Goals. E Millennium Goals tin e documento di Aruba aden, cu ta e Call for Action di Aruba, cu a sali fe di PACO 2. Esaki ta un milestone masha grandi pa nos, e ta algo cu nos a contribui na mundo caba, como un isla chikito. Mi ta kere e hecho cu nos ta trahando basta cerca cu e prome dama di Merca, Michelle Obama, cu tambe a ripara nos efectividad, nos trabou cu nos ta haciendo cu nan, y nos sa cu e prome dama di Merca a pone masha hopi atencion riba obesidad di mucha, algo cu ta un di e cosnan mas grandi cu e ta haciendo den e 8 añanan cu e ta eynan, y cu e ta wak nos como un partner grandi, terwijl cu nos ta un isla chikito. E di tres edicion di e Conferencia Panamericano riba Obesidad Infantil ta cuminsa e siman aki na Aruba. E dos conferencianan anterior di PACO a discuti maneho di salud publico pa atende e problematica di obesidad bou di mucha. A discuti strategianan riba diferente nivel segun e principio primordial di prevencion. Aruba ta hayando reconocemento pa e trabou cu ta haci como aplicacion di e resultadonan di PACO. Y nos tin diferente diferente nominacionnan cu nos a haya di Eureka, di e sports den educacion, deporte den educacion, organisacionnan mundial cu duna nos reconocimiento pa kico nos ta haciendo cu PACO y tambe moviendo dilanti cu PAHO y Organisacion Mundial di Salud, WHO, IOC, International Olympic Committee, cu ta wak kico nos ta haciendo y con nos ta no solamente papia y pone e knowledge hunto, pero nos ta haciendo e tambe. Dus nos ta walk the talk. Y esaki ta cu institutonan manera IBISA. Masha poco pais tin un instituto asina. Finlandia tin un instituto asina, di Pekka Puska, cu a professor a cuminsa cune, ma mi tin deliberacion na Geneva cune basta bes, over di con nos mester set up, kico nos mester haci, kico mi por siña di dje, pasobra e ta un unico nan cu a set up basta aña pasa un instituto asina. Den e conferencianan di PACO a bira evidente cu obesidad infantil mester bira un prioridad di salud publico. Mester comprende cua ta e strategianan cu ta funciona pa preveni y trata e problematica. Ki tipo di accion ta funciona y ki maneho gobiernonan mester tuma na nivel comunitario, nivel di educacion y nivel di salud publico pa tur por traha riba e aspecto di prevencion. PACO ta un evento cu ta trece mas di 34 pais hunto, dirigentenan di diferente di paisnan aki, ministernan, mas cu 5 ministernan ta bin Aruba pa conhuntamente firma, commit pa un movecion nobo, un vision. Pa nan pais y conhuntamente nos ta move dilanti y esaki tin impacto riba nos region completo. Esaki ta Aruba chikito. Dus bo ta wak cu nos en berdad a bisa cu nos ta bay ta un knowledge center pa nos region, nos continente y nos ta haciendo esaki. Esaki ta birando realidad no solamente den green energy pero den awokinan nos ta wak den salubridad publico, specific cu obesitas. Nos ta e center. Nos ta nos a competi na cuminsamento cu Mexico. Mexico tambe tabata haciendo un esfuerzo super grandi, pero nos a logra di te hasta bay un tiki mas dilanti cu Mexico y echt bira e lugar. Si bo papia den na Geneva y bo papia di nos continente cu ta Canada te cu Argentina te cu Caribe, Aruba su nomber te nan. E Conferencia Panamericano riba Obesidad Infantil a señalá ku un rekomendashon importante ta pa fomentá programanan di nutrishon saludabel i aktividat físiko partikularmente na skolnan. Ta aki muchanan ta kuminsá krea un kustumber saludabel. Aktividat físiko ta klave den prevenshon di obesidat i muchanan lo mehorá nan salud kardiovaskular i lo baha e rísiko di enfermedat den futuro. Pero ademas di e impakto ku Pako tin den eksterior, Kiko e konferensia aki ta realmente nifiká pa e komunidat lokal? Mi ta kere esaki ke men hopi, pasobra nos ta bou di e loop. Nos ta suppose di hasi lokual nos ta bisa. I tur e mi direktornan, tur e hendenan den den gobièrnu ta konsientisá nan mes di pafó tambe di kiko Hulanda ta bisa i kon nos mester move i bo nos ta wak e e e push aki. Nos ta wak e push aki, e ta motivá nos, nos tur, pa hasi un tiki mas, pasobra nos ta ehemplonan. I nos, e ta mesun kos ku nos a hasi den nos gobernashon, bo ta wak ku un minister president ku no tabata move, ta move, bo kuminsá pensa saludabel, kuminsá kome saludabel. Bo ta wak ku un Mike de Meza baha masha hopi peso mes, bo ta wak ku un Benny Seevinger baha peso, kore bais. El a kuminsá di sinku kilometer, awor ta koriendo 45, 50 kilometer riba su bais. Bo ta wak un Juan David ku ta exercise, bo ta wak un Paul Croes ku ku ta exercise. Bo bo ta bo tin e ehemplo di ariba bin abou. Mi persona mes ta ta partisipá den tur deporte ku mi por, di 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 kore kabai, na windsurf, na skateboard ku e muchanan tur esaki. E tin un impacto, e tin un impacto pa nos futuro generacion, nos nan nan ta echt wak, bo sa, impactante. Minister di Salud Publico ta kere cu hasta e pensamentonan di Rey Willem Alexander ta un refleho di e acercamento di Paco. Koning Willem Alexander ta den linea cu nos, cu Paco. Locual el a haci y pidi nos pa haci y bisa a cumpli cu ta Move tur bo skolnan i tur nos skolnan a move, tur nos skolnan a kuminsá kome saludabel, e tabata un un meno un beyesa pa wak, un ègt un nos a yega, nos no e konsientisashon, e e e e e vishon a yega Aruba, e e mi ta kere esei tabata e statement i el a yega Hulanda tambe, pasobra esei tabata e kos ke tabata kier di ful Hulanda, di ful tur su teritorionan, di tur tur hende ku ta bou di e Reino Hulandes. I mi ta kere nos a hasi un impakto masha grandi na Aruba. Ta sinti ku e impakto di Paco ta kuminsá infiltrá den e muchanan atrabes di skolnan i atrabes di e guia nutritivo di e boto di bela. Ta e logo di Ibisa, Instituto Biba Saludabel i Aktivo, ku implikashon di nutrishon balansá. E boto tin sinku bela di diferente tamaño i kolor. Kada un ta indiká e nesesidat diario di nutrishon pa un dieta balansá. Konhuntamente ku un bida aktivo, e siudadano ta hiba un bida saludabel. Ademas di e instrumento efektivo aki, kier yega na un plataforma nobo pa kapta e interes di muchanan. Si bo wak e food guide ku a kambia, e zeilboot ku nos tin awor, ku e famia ta exercise abou, e storia ku ta bai kuné, E ta un primisio pa tur pais. Tur pais ta usando piramid of nan ta usando plato of nan ta usando un Canada ta usa un regenboog. Masha inefectief. Ke zeilboot nos a mustra. Nos tin un learning tool, un herment pa siña, ku ta asina efectief pa nos muchanan ku e por cambia nan masha lihe mes. I ku esei nos ta trahando ku e diferente paisnan pa asina tambe bin ku riba un plataforma nobo, e gaming platform. E gaming platform ta interesante pasobra e gaming platform ta kon nos muchanan ta siñando awor. Nos mester komo pais no pensa ku nos ta sigui riba e maneranan bieu di enseñansa. Nos mester revolushoná ki nos ta hasiendo. I esei ke men kon nos muchanan awendia ta siña. E manera ku nan ta siña ta ku Hopi bes ta riba e gaming. E pensamento ta pa diseñá weganan elektróniko pa yama atenshon di muchanan i yuda nan desaroyá un kustumber alimentisio saludabel. Meskos ku ta diseñá propaganda di junk food pa yama atenshon di muchanan, e aplikashonnan pa wega di kòmpiuter òf smartphone i tabloid mester entusiasmá e muchanan pa kuminda nutritivo. Weganan elektróniko ta un medio hopi persuasivo pa muchanan i ta un lenguahe ku nan ta komprondé. Nan ta bai di level un pa level 30 sin instrukshon i nan sa presis kon pa hasi esei. Dus si bo kohe e plataforma ei i riba e plataforma ei bo siña nan kon pa biba mas saludabel i kon pa exercise i bo ta motivá nan pa hasi esaki, bo tin un generashon nobo. Bo tin un generashon ku sa muchu mas i ku ta siñ'é na nan manera. Dus ku e ta visual, e ta auditief, e ta e ta actief, e ta den action i pa solidifiká lokual mi ta bisa semper mi ta mi ta pone proof su tras. Mi tin un mucha, un mucha hòmber yòn ta biniendo ku a gana premio di Michelle Obama tempu ku mi ta atei i e ta parti di Jive Health. Si bo bai jivehealth.com bo ta hañ'é. El a diseñá un wega pa mucha, muchanan yòn, na unda pa bai na e diferente nivelnan e muchanan mester tuma potrèt di fruta òf vegetal, dependé kon e wega ta bai, i nan mester komé pa yega pa e e wega habri e siguiente nivel. E ta e promé ku a kousa ku pa un wega, un app, muchanan ta bayendo shopping ku nan tatanan, mamanan, i nan ta eksigiendo pa kumpra sierto fruta, sierto berdura pa nan purba. Dus e wega aki ta promé ku ègt move di ta un wega pa ta algo ku ta kambia nan hábito di bida. Un aserkamentu inteligente i inovativo na vanguardia di teknologia pa siña e muchanan pa ta mas saludabel. Tur komo parti di e kompromisonan ku ta spera lo sali for di e di tres edishon di Paco. E kompromiso ku nos ta spera di Paco 3 ta ku tur e paisnan firma e akord ku nos ta bai, ku nos ta bai kuminsá riba esaki ku hopi mas importante ku obesidat ta haña su plataforma internashonal. Awokinan obesidat ta parti di malesanan króniko. Pero lokual mi ta splika ta ku obesidat tin asina hopi lus riba dje ku mester su mesun plataforma. E ta keda ku e malesanan króniko naturalmente pasobra e ta forma parti di nan. Pero HIV AIDS, pa duna un ehemplo, tambe ta den e malesanan króniko awor aki. HIV AIDS tin su mesun plataforma tambe. Dus e ta e ta den e krónikonan, pero e tin su mesun plataforma pasobra tin hendenan, tin instansianan, institutonan ku kier hasi donashonnan spesifik pa obesidat. Esaki ta bin vooral dor di prome dama di di Merka, Michelle Obama, ku ègt ta pone lus riba esaki. Dus hopi organisashonnan kier siguié. Dus bo mester krea un plataforma ku por haña mas fondonan pa asina ròl uit diferente programanan den e paisnan. Mi ta kere esei, e paisnan aki kier duna e mensahe konhuntamente na PAHO i na World Health Organization, obesidat mester su mesun plataforma. Den esei nos kier lansa diferente proyektonan den e region ku e paisnan mes ta bai yuda otro. Esaki ta un otro di nan ku nos ta bisa ok nos ta formando teams pa asina kuminsá duna e know how den tur e paisnan den Latinoamerika, Sentroamerika i Karibe. I kon nos ta bai hasi esaki konhuntamente ku tur e paisnan ku ten. Ku firmamentu di kompromisonan den e konferensia Paco 3, Aruba ta keda sentral den e aserkamentu di e problema di obesidat ku ta kresiendo i haya mas atenshon kada dia.